Kedamtang matijong ni phaing ko la troxier ni 0 point HDP along APHLC Bokajan Constituency Committee pen pherangkia mai phaponsi Karbiang Law Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon Labang so mai along APHLC Bokajan L.A amaiphu Semson Teron APHLC Bokajan Constituency Committee amaiphu Semson ingti dunmaiphu Riso Teron chunbang mensing timong lapen penangan APHLC asong klembang phiatum chetong dunlo bang so mai along APHLC Bokajan L.A amaiphu Semson Teron pen lam the ki jai pona tengke Bokajan Constituency along kedo dudu colony aron repen kedo bomatuma phan katharli thekapot Karbiang Law Autonomous Council CEM aphan kachoro alam the chipaklangpon Setame kedamtang APHLC pen Guwahati High Court along PIL case 9/2017 aning kana tengpen kangsai ke longa tengpen Karbiang Law Autonomous Council pen pachun pona sonte la an so sesi kachoro thuji puta ningje ponthu non malom nilitom a constituency long jasemet lake dudu bosti pulo ladake majority mate ong dung armuke lake kichi atum saise non tribal atum lapen latum ke encroachers lo atum ke proper document ave lapen latum ke 6 schedule teng pen nang dodun long nang je atum kali aposi jasemet council long tum kachari pon autonomous council long APHLC CEM Tuliram Ronghang pan akiro pipajir lo lason ke claim pon theka pot lapen adun thu bange lahen lo non la bange nilituma constituency long si eviction akam claim bom lo drive bom lo puwa phista me nilitum PIL case ateng pen 9/2017 aning nitum labangso case ke file ateng pen Guwahati High Court along wardi ke long ateng pen nilitum phan la nang pachun pidera sonte anso se kurwang thu pusi nilitum ahin pen choropon je polo Guwahati High Court PIL kangsai ateng pen claim lo pulo tangte 6 schedule angding pi hini angding so troxia teng pen kechi aso phan voter list pen amen kang than lapen akimiaron selam thu pen voter list kaselam unaja kongta dudun po voter list kaselam along abang inglong aso phan det ilituma war sai pipon long po labang so war sai pipon long lo pulo tangte ilitum inglong a kheyara ratum rengdun po lapen ching thur po athema non la bange dudu colonial long bangke lahen lo isi apart choji an tumhan ka eviction pon la dudu colonial long ko an ma ki do tumhan se eviction pon un choji setame la high court ateng pen la bang so PIL ateng award diga teng le claim lo polo tangte 6 schedule long andeng pi hini andeng so troxia teng pen akimi a rule selam thusi voter list ka selam aja kong tai tum dudun po haladak labang so voter list ka selama long abang si tum inglong aso aphandet ilitum awar sai pipon long po labang so awar sai pipon long lo pulo tangte ilitum inglong akhe mate arat karbido da kuki do rengma do dimasa do tiwa do khasi garo tum do hala bangke ilitum karbi chotkali lo la inglong aso tum anbangke tum rengdun po dudu colony chotkali lang ketharli nang ji do ulang pudame langkaijan Bokajan arlu phelangpi kang ararong hehuya longta eviction pachetang lap nang jiputa ningje ponthu lapen Karbiang Law arlo lak isira trokep illegal migrants atuma phan NRC long anta amen kabidara tuma phan ladak pen toy lap nang jipusi so dak pen Karbiang Law Autonomous Council phan kachuning ri pado ponthu keroni lo phelangpi polo halada pa dolang lapen lapu kang ararong nata dolang non tribal atum kichi atum pasi lahai eviction lo polo tangte pachetang lap nangji pun polo tangte la lo polo tin kheta reng pon po la si jasimet APHLC nelitum constituency pen kachuning ridun ke lahen lo la dak chot kali la illegal encroachers atum phan anbangke atum phan bangke eviction lap nangji la pen ki padusi bang ke lahen lo Karbiang long alo 1,60,000 la encroachers atum illegal immigrants atum amen ka ve NRC long amen ka ve atum dolang halatum phan anta la dak pen toy lap nangji posinilitum so dak pen APHLC Bokajan constituency pen pachini pon lo dilai pen Vijoy Rongpi Karbiang Long Live